wonnerschéine gudden Owend. Ech freeë mech Iech ze begréissen. D'Betreit Wunnen ass e Projet dee schonn e bësse méi laang zu Mamer an der Maach ass. Wéi dat funktionéiere soll, dat erkläert eis de Gilles Roth. Haut e liicht verreentene Summerdag an duerfir eng kleng Noaarbechtung vun eise leschte Gemengeréit vu Mamer, dëst op MaTV. Ganz vill Leit hunn iwwert dës Summerfester gefrot, jo wou kommen dann d'Seniorewunnengen zu Mamer? Abee, dës Seniorewunnengen, déi kommen hei an der Entrée vun dem Mamer CIPA. En neit Konzept, wat mer zesumme mat dem HPPA, dem Bedreiwergesellschaft vun dem CIPA, wëlle realiséieren. Eise CIPA Mamer e grousse Succès. Gebaut an de Joren 2001 bis 2004, ageweit kuerz virun de Chamberswahlen deemools, e reelle Succès virun deem ganz vill Leit iwwert déi leschten 13 Joer duerchgaange sinn, 139 Zëmmeren, eng gutt Betreiung an d'Summerfest mat bal 500 Invitéen, dat huet gewisen, dass de Mamer CIPA seng Spore verdéngt huet. Abee, en neit Konzept kënnt elo bäi, Wann een an de CIPA, en Altersheim, geet, ass den Duerchschnëttsalter vun de Leit bal 80 Joer an alt doriwwer eraus. A mir kucken och eppes ze maache fir Leit, déi vläicht eleng sinn doheem oder zu zwee a soen, Mir wëllen net méi doheem bleiwen, mee mir wëllen awer betreit wunnen. Abee, dat wäert elo an der nächster Zäit hei zu Mamer Realitéit ginn. E Projet, dee virgesäit, eng ronn 20 Wunnengen ze schafen, hei op dëser Plaz, an der Entrée vun dem Mamer CIPA, do wou een iwwer d'Bréck kënnt, direkt riets, wat och nach der Gemeng gehéiert. 20 Wunnengen, 60 Meter carré mat engem Wunnberäich, Schlofkummer, Kichen, jee alles dat, wat ee fir eng privat Wunneng wëllt hunn. Do wunnt ee fir sech. Mee et kann een awer op all déi Zerwisser vu betreite Wunneng, sief dat eng Infirmière, sief dat eng Kiche, sief dat e Restaurant, sief dat d'Botzen, sief dat den Entretien vun den Alentoure, kann een alles drop zréckgräifen. Dat ass een neit Konzept, wou d'Leit och bësse méi jonk kënne kommen a wou se dann den Iwwergang an d'Altersheim herno ganz liicht wäerten hunn. Aner Gemengen hunn dat op privater Basis. Mir maachen dat zesumme, wéi gesot, mat dem öffentlechen Trainer, Träger, dem HPPA. An elo kuckt Der, hei soll dat Gebai geschéien. Duerfir musse mer elo kuerzfristeg PAP Quartier existant ëmänneren. Dat ass awer kee Problem, dass d'Baudicht hei kann an d'Lut gesat ginn. An da wäerten och déi Leit alleguerten iwwer Parkingen hunn, ënnert dem CIPA a mir wäerten herno eriwwer goen an de CIPA selwer, well dee fir d'Kichen alles dat, fir de Restaurant, well dee wäert besonnesch dann fir déi Leit erweidert ginn an dat kucke mer dann kuerz op deene Biller, nodeem mer eng generell Impressioun vun dësem Site wäerten hunn. Mir kommen hei eraus aus dem CIPA, wéi gesot 2004 ageweit ginn. Hei de klenge Versammlungsraum. Dir gesitt d'Damme spille bei Reen hei Bullen. Och dat kann een dobanne maachen. Abee, dat Gebai, wat seinerzeit 40 Milliounen Euro, 1,6 Milliarden där aler Lëtzebuerger Frang, kascht huet, dat huet d'Gemeng Mamer opgeriicht, zesumme mat de Partnergemengen hei aus dem Weste vun dem Land, déi jiddweree sech och fir hir Better Akaaft hunn, an de Rescht huet seinerzeit nach zu 80 Prozent de Lëtzebuerger Staat iwwert de Familljeministère bezuelt. Haut wier dat net méi denkbar. An enger zweeter Phas wäert elo, wéi gesot, hei och vergréissert ginn. Dir gesitt, hei ass d'Plaz, wou ënnert anerem d'Summerfest war, wou d'Vakanzenaktivitéiten hiren Ofschloss kannt hunn. An do wäert e modernt Gebai drugesat ginn, wat dann de Restaurantsbetrib vun dem CIPA wäert sinn, awer och dann fir d'Seniorewunnenge wäert op sinn. Dat wäert schéin aménagéiert ginn. An wéi reegele mer dat? Zesumme mat dem Bedreiwer, dem HPPA. Ma mir wäerten als Gemeng hinnen de Grond zur Verfügung stellen iwwert de Wee vun engem Ierfpachtvertrag an si wäerten dat bauen. An da musse mer kucken, dass déi zwee Gebaier jiddwer ee getrennt hir Wierkungsstell fannen, fir dass och wann eng Kéier Schied un den Haiser wieren, jiddwer een getrennt, d'Gemeng fir dat Haaptgebai an den HPPA natierlech fir hir Annexe wäerten opkommen. Wéi gesot, wéini wäert dat Ganzt a Kraaft trieden? Mir hunn e Rendez-vous den aachten Oktober mat de Wieler an dono ass et un de Gemengeverantwortlechen, fir dëse Projet dann definitiv op d'Schinn ze stellen. D'Bauzäit wäert esou 30 Méint sinn, soudass, wann näischt géing schifgoen, Géing soen 2020, 2019, Enn 2020 dat Ganzt wäert funktionéieren. Op jidde Fall wäert dat eng. grouss Plus-value fir d'Gemeng sinn, eng grouss Plus-value fir d'Senioren aus eiser Gemeng, déi wéi gesot ëmmer wëllkomm sinn. An duerfir hoffe mer, dass dëse Projet da konkretiséiert ka ginn. Vill Leit froen och am Kader vun de Gemengerotssitzungen, déi mer haten, Mee wat geschitt da mat dem Haus Knepper hei an der Dippecher Strooss? Abee, dat Haus Knepper, dat bleift bestoen, dat ass klasséiert ginn an do kommen zwou Wunnengen dran. An hei, wou mer d'Scheier hunn, déi gëtt ofgerappt an do kënnt eng modern Appartementswunneng dran, wou nach eng Kéier 8 Wunnengen drakommen. Dat Ganzt huet awer och fir d'Gemeng e gewësse Mehrwäert, well mir hannen, dat gi mer elo kucken, en Deel ofgetruede kréien an da kréie mer do eng Zoufaart net nëmmen zu dëser Wunneng, mee déi kann herno spéider eng Kéier weidergefouert sinn, dass een och vun der Dippecher Strooss direkt dann un d'Mamer Parking vun dem Mamer Schlass wäert kommen. Kréien also doduerch eng Verkéiersberouegung, well d'Zoufaart vu dem zu dem Mamer Schlass zu eiser Gemeng net méi muss duerch dee schmuele Passage vun dem Café Kleng Gemeng geschéien. Eng weider Neiegkeet ass déi, dass mer no laangen Diskussioune mat de staatlechen Instanzen dann endlech elo ronn kruten, fir dass och hei an der Dippecher Strooss de Verkéier berouegt ka ginn. Nämlech elo däerf een aktuell nach mat 50 derduerch fueren, well dat eng Staatsstrooss ass. A mir wäerten hei dann e Verkéiersreglement erloossen, deen och da vum Staat gedroe gëtt, vue que dass et seng Strooss ass, an dass mer dann annerhalb vun dëser Uertschaft hei wäerten och Tempo 30 Zon kënne schafen, esou wéi dat mat allen anere Gemengestroossen de Fall ass, wat eng gutt Saach ass. An spéider kann een dann eng Kéier drun denken, fir e sougenannte Shared Space ze maachen, dat heescht, dass de Foussgänger op de selwechten Niveau gesat gëtt wéi den Autosfuerer an dass mer doduerch e verkéiersberouegten Uertskär vu Mamer wäerten hunn. Bleift also nach vill Aarbecht an ech hoffen, dass déi dann och kann an deene spéidere Jore vun de Gemengeverantwortlechen da kann ëmgesat ginn. Sou, an hei, wéi gesot, d'Récksäit vun deem ronn 8,90 Ar groussen Areal, wou dann dës Scheier wäert ofgerappt ginn. An hei ass virgesinn, fir e Passage ze maachen, wou een dann engersäits, wéi gesot, vun der Rue de Dippach kann Zoufaart hunn zu deenen neie Gebailechkeeten, déi hei wäerten opgeriicht ginn, an anersäits awer och riicht duerchfueren, fir da spéider kënnen direkt op de Récksäit vun dem Parking vun eiser Mamer Gemengeverwaltung ze kommen, wat, mengen ech, eng gutt Saach ass am Sënn vun der Verkéiersberouegung hei an awer och am Sënn vun engem méi liichten Accès zu de Leit, zu den öffentleche Gebaier vun der Mamer Gemengeverwaltung. Eis nächst zwee Bäiträg sinn Alles op de Vëlo an dono huele mer deel un der Abschiedszeremonie vum Pater Fernand Bomb, deen bal 13 Joer zu Mamer gewierkt huet. Haut ass déi 22. Editioun vum Vëlosdag Mamer-Miersch. Vu Mamer bis op Miersch sinn et 15 Kilometer. Ënnerwee hei zu Mamer, zu Koplescht an zu Schëndels an zu Miersch ass fir Iessen a Gedrénks gesuergt. Hei ass en Dag, dee mer all Joer organiséieren, well déi Streck hei u sech immens geféierlech ass ze fueren. An dofir ass eemol am Joer hei reservéiert vun de Gemenge Mamer, Koplescht a Miersch, fir dës Strecken Vëlosfuerer, Foussgänger an esou weider fräi ze maachen. A mir wënschen de Leit alleguerte vill Spaass. Reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, ier datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. 13 Joer stung de Pater Fernand Bomb am Déngscht vun der Par Mamerdall. Lo geet hien a seng wuelverdéngte Pensioun. An et sinn vill Leit komm fir him Merci an awer och Au revoir ze soen. Den 13 Abrëll vun dësem Joer huet eise Poopst Franziskus a senger Priedegt fir Gréngendonneschden folgende remarkabele Saz gesot. Priister musse Freed ausstralen. E klengen, awer prägnante Saz. Freed ausstralen, dat huet de Pater Bomp ganz sécher a sengen 12 Joer hei an eisem Dierfer vun der jëtzeger Par Mamerdall Saint-Christophe gemaach. Freed huet hien ausgestraalt, Freed a sengem Wierken, Freed am Ëmgang mat deenen, déi him op iergendeng Manéier a sengem priesterlechen Déngscht uvertraut waren. Hie war, trotz verschiddenaartege Réckschléi, trotz och senger dacks ugeschloener Gesondheet, e freedege Priister, e freedegen Uerdensmann. Jo och oft e richtege Jesuit. Dofir gëllt him haut eis grousse Merci. Am Numm vun all de Massendénger, ab fréierer oder haiteger, Iech en décke Merci soen. Merci fir déi flott Zäit, déi mir gemeinsam erliewe konnten, sief et wärend deene sëllege Feieren, déi mir zesumme gestalte konnten, oder och fir d'Begleedung ausserhalb vun de Massen, wou Dir Iech ni ze schued waart, fir Iech Zäit fir ons ze huelen. Mee mir verléieren, et kann ee soen, e Kolleeg, mat deem een alles konnt beschwätzen. Här Bonn, Dir gitt elo an Ären Uerdem vun de Jesuiten zeréck an d'Avenue Gaston Diderich. Mir soen Iech vun dëser Plaz villmools Merci fir all dat hei, wat Dir geleescht hutt an deenen 12 Joer. Dir kënnt jidderzäit bei eis zeréckkommen, mir empfänken Iech mat oppenen Äerm. A mir invitéieren Iech elo schonn op d'Aweiung vum neie Parhaus an zwee Joer. Ech beréissen Iech dann hei nëmmen als Zeeche vu Merci an iergendwéi eppes Lëschtges, wann Der Iech mat mir owes eng Kéier virstelle kënnt. Et ass och net üblech, dass e Buergermeeschter an der Kierch schwätzt, mee ech hu gemengt, haut wier déi Ausnam erlaabt. Ech wëll Iech fir d'éischt mol alleguerte, léif Leit, villmools Merci soen, dass Der zu esou vill op dësem Sonndegmoien heihinner komm sidd. An Är Verbonnenheet eigentlech mat dem Pater Bomp an och déi Freed, déi Der iwwer déi lescht 13 Joer mat him hat, zum Ausdrock bruecht hutt. Spezielle Merci och deene Leit do uewen op dem Ducksall, déi gehollef hunn, eigentlech dës Mass sou flott ze gestalten. A wann et bei der Gestaltung ass, da sinn d'Dammen an d'Hären, d'Dammen an d'Häre vun de Kiercheréit mat ageschloss. Selbstverständlech eis Gemengenautoritéiten, mee virun allem och déi vill Massendinger, déi daper duergehaangen hunn, fir Iech dësen Abschied ze maachen. Ech muss Iech soen, ech hat Chance, wéi Der komm sidd, et war op der Kap. Den Här Männer Schiltz huet Iech agefouert an du hunn se mer gesot, dass e Jesuitepap. Ech duecht, Uiuiui, wat kënnt do op dech zou? Hunn ech eigentlech geduecht, du bass zum Deel op enger Jesuitenuniversitéit ausgebilt ginn, also wäers de dat do och packen. Ech muss Iech awer soen, wéi mer déi éischt Kontakter haten, du hunn ech direkt gesinn, dass et e ganz intelligente Mann, e ganz intelligente Mann, an dass der déi Intelligenz, dass der déi Intelligenz net nëmmen an Äre Priedegten duergeluecht hutt bis haut mat 75 Joer, ech mengen do sidd Der bei villen inégalé, mee Dir hutt virun allem och déi Intelligenz matbruecht, dass Der dat soziaalt an dat politescht Zesummeliewe bei eis an der Gemeng a wäit doriwwer eraus, dass Der dat zum Ausdrock bruecht hutt an dass haut esou vill Leit bei eis sinn. Queesch, queesch vun allen Uertschafte bei eis aus dem Parverband, dat dréckt dat eigentlech aus. Soen ech och riicht eraus, dass Dir et waart, ob een dat elo schwaarz Seef oder Vaseline nennt, wou Der maassgeblech dru bedeelegt waart, dass den Zesummeliewe mat allen Ëmstrukturéierungen, déi mer an dem Parverband kannt hunn, dass en dat op eng subtil, op eng sensibel an eng ganz. nobel Aart a Weis zum Ausdrock bruecht hutt. Dat wat vill Leit dobaussen net wëssen, mee wat vill Famillen, eenzel Leit matkritt hunn, dat ass, ob se elo reegelméisseg an d'Kierch gaang sinn oder net, Dir waart ëmmer fir se do. Wësst Der, do wou d'Gemeng net méi kann intervenéieren, wou all soziaalt Engagement iwwert d'Gemeng eraus, sief dat iwwert den Office social, net méi kann agräifen, do huet de Pater Bomm agegraff. A vill vun Iech, vun eis, déi hunn dat emol guer net matkritt. Dat soziaalt Engagement, dat huet Der aus der Stad matbruecht. An dat soziaalt Engagement, dat huet och mat sech bruecht, de Marco Welter ass virdrun dorobber agaangen, dass Der eigentlech déi Stad gemaach hutt, wat d'Kierch, déi Kritik däerf ech mer erlaben, eigentlech scho virun 10, 20 Joer hätt misste maachen, nämlech de Leit bei der Sich no enger Wunneng ze hëllefen. An duerfir hu mer extrem appréciéiert, dass grad Dir mat eise Kierchefabricken a virun allem och den Oeuvre paroissiale komm sidd, fir dass d'Josy Barthel-Haus dohiwwer, dass dat elo wäert ëmgewandelt ginn an dass do 5 Sozialwunnenge wäerte kommen. Ech mengen, dat ass och eng Verpflichtung, ween och ëmmer ab dem nächsten Oktober Verantwortung bei eis an der Gemeng dréit, dass d'Gemeng do sollt nozéien an et géing och enger, Nieft ech dat da mat aller Bescheidenheet soen, enger räicher Gemeng Mamer gutt zu Gesiicht stoen, wa mer giffen ee Prozent vun de Wunnengen, déi et bei eis an der Gemeng ginn, als Sozialwunnengen hunn. Dat wieren zwëschen 30 a 35 Wunnengen. Pater Pomp, soen ech Merci am Numm vun der Gemeng fir dat, wat Der fir eis, fir d'Bierger geleescht hutt. An ech ginn Iech just ee Verspriechen. Ee Verspriechen ass dat, Dir hutt vill fir d'Kierche bei eis an der Gemeng gemaach. Ech ginn Iech da mäi Verspriechen, souwäit ech dat ka weiderféieren, d'Kierch oder d'Kierche wäerte bei eis am Duerf bleiwen. Soen Iech Merci. No 12 Joer elo den Abschied, ass dat elo schwéier oder wéi schwéier ass et oder wéi einfach ass et? Also ech mengen en Abschied ass ni einfach, mä wann ech nach eng Kéier misst ufänken, géife mer dat nach eng Kéier maachen. Also d'Leit woren alleguerte méi wéi frëndlech an mer hunn eis och heiansdo flott gestridden, mä awer mir hunn eis ëmmer versöhnt. Also Ech si schonn wierklech hei zu Mamer ganz happy gewiescht, wéi ee seet, an ech bereien déi 12 Joer net. Dat wor jo zwar net nëmmen d'Mamer Gemeng, mä dat woren och nach e puer Nopeschgemengen, mä awer dat wor scho ganz flott. Dat beschte Beispill, ech hätt sollen 3 Joer hei bleiwen an du woren der 12 der draus ginn. Also ech mengen, dat ass scho e gutt Zeeche fir Iech. Hutt Der net eng speziell Anekdot, déi Der elo mar kënnt zielen? Wat elo wierklech prägend war an deenen 13 Joer? Eng speziell Anekdot? Dat musst Der mech eng aner Kéier froen. Also elo fält mer wierklech näischt, näischt. Ah dach, eng Kéier bei enger Hochzäit, wéi mer dräivéierel Stonn op d'Braut gewaart hunn, also, an déi ass awer, wéi se komm ass, ass se awer ganz séier d'Trapen eropkomm. Et ass ni méi eng esou séier d'Trap erëm eropgejauft. Dat ass, wat mer elo direkt an de Kapp kënnt, also. Wéi gesäit d'Pensioun elo aus? Meng Pensioun? Ma lo muss ech mol fir d'éischt meng 4, 5.000 Bicher apaken an da fir de Rescht dann och nach Porzeläin. Bon, dat Kann ech zur Fënster erausschauwen oder esou, mä dat wäert nach e bësselchen dauere bis ech ginn. Dono hunn ech mer 6 Méint Ausstand gefrot, dat heescht wou ech emol versichen erëm zou mer ze kommen, well dat wor awer déi, wéi ech ugefaangen hunn méi al ze ginn, ass dat awer net méi esou liicht komm. Mä an dann dono wäerte mer dann nach gesinn, den Herrgott huet mech ni am Plang gelooss, da wäerte mer och scho soen, wat ech nach soll maachen. Also ech hunn zwar nach e puer Ideeën an der Kopp, wat ech nach wëllt maachen. D'Aweiung vum neien syntheteschen Sportsterrain an d'Place de l'Indépendance sinn eis zwee lescht Bäiträg. Mir weien 3 Saachen an, dovunner zwou hei um Sportskomplex hei zu Mamer elo. An dat ass zwar de Schwimmboden an der Hal Nic Frantz an dee komplett renovéierte syntheteschen Terrain, wou mer elo hei drop stinn, mat zwou Vestiairen, Duschen, mat Buvette oder Ausschank, wéi een et wëllt huelen, mat engem Au-vent, wou d'Elteren sech kënnen ënner Daach stellen, wa schlecht Wieder ass, well Der wësst, Futtball gëtt och am schlechte Wieder gespillt. Mir hunn haut d'Chance, soudass mer am Terrain da kënnen och bei guddem Wieder aweien. Déi zwou Vestiairen hei uewen hu mer eis Gedanken am Comité gemaach a hunn du geduecht, dat Bescht wär, mer géifen einstweilen mol eis Dammen heihinner logéieren mat onse Jeunes Filles. Dann hu mer déi donidden aus de Vestiairen, wou nach 4 Stéck sinn, eraus an domat ass d'Saach dann och vill méi einfach fir déi vill Matcher besser kënnen z'organiséieren. Ech wëll op dëser Plaz eiser Gemeng e grousse Merci soe fir dee beträchtleche finanziellen Invest, deen hei getätegt ginn ass. D'Mamer Gemengeresponsabel ënnerstëtzen hir Veräiner wou se kënnen, soit duerch Instandsetzung vun Infrastrukturen, duerch finanziell Ënnerstëtzung. Ech, dat ass kee Geheimnis, ech kënn Iech dat soen, mir kréien dëst Joer bal vun der Gemeng e Subsid vu 25.000 Euro. Dat si vill Suen, déi sinn natierlech gutt ugeluecht, mir brauche se. Op där aner Säit, wa mer Problemer hunn, dat heescht bei Hëllef brauche bei aussersportlechen Organisatiounen, éischte Mee, Länner d'Béndelcher verkafen, dann hu mer ëmmer d'Garantie, dass an Service technique eis zur Hand geet an eis do dépannéiert. Déi gutt Entente mat eiser Gemeng ass e wichteg moralesch Ënnerstëtzung fir déi Leit, déi Joer an Joer aus hei am Veräi schaffen, am Benevolat. An et deet richteg gutt ze spieren, ech soe richteg gutt, dass d'Gemeng déi Aarbecht, déi hei geleescht gëtt, à sa juste valeur z'appréciéiere weess. Duerfir am Numm vum FC Mamer e groussen an éierleche Merci. Ech wënschen eisen Ekippen hei op deem flotten Terrain gutt Geléngen, sportlech Erfolger An natierlech haaptsächlech vill Spaass a Freed. Dat soll beim Fussball sinn, dat soll och do vermëttelt ginn. Ech géif dann d'Wuert un den Här Paul Philipp, President vun der Federatioun, weiderreechen, deen sech net huele geloss huet, no de groussen Erfolger vun eiser A-Nationalequipe hei op Mamer ze kommen an am alldeegleche Fussball-Liewen deelzehuelen. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Paul, wann ech gelift. Här President, léif Éieregäscht, Dir Dammen an Dir Hären, am Numm Vun der Lëtzebuerger Fussballfederatioun sinn ech natierlech un alleréischter Stell hei, fir Iech, Här Buergermeeschter, mat Äre Gemengeresponsabele Merci ze soen. Merci fir deen Invest, deen hei gemaach ginn ass am Intérêt vun engem vun eise Veräiner, den FC Mamer 32. Mir sinn als Fussballfederatioun frou an och stolz, dat ginn ech ganz éierlech zou, dass mer dëst Joer konnten Rekordzuele feststellen, wat d'Jugendekippen allgemeng an eisem Fussball ubelaangt. Déi si wäit iwwer 600. Dat war nach ni do. Dat ass ganz kloer dorop zréckzeféieren, dass mer déi meescht vun eise Veräiner eng enorm Jugendaarbecht maachen. An domadder, ech mengen, ech brauch kengem dat hei ze soen, maache se och eng fantastesch, eng riseg sozial Aufgab, leeschten se domadder. Dat ass natierlech och gekoppelt un d'Integratioun. Wann ech dat soen, hei op dëser Plaz, kënnt ee ganz einfach als Virbild, als Beispill, ouni mat der Wimper ze zucken, den FC Mamer zitéieren, déi, wat d'Jugend ubelaangt, doudsécher zu engem vun eise ganz, ganz gudde Veräiner gehéieren, net nëmme wat d'Jugend ubelaangt, President, mee och wat d'Jugend ubelaangt. Si si quasi an allen, net quasi, si sinn an alle Jugendkategorien nieft de Seniorsmeekippe vertrueden. Si hunn, et ass schonn ernimmt ginn, si hunn eng exzellent Dammenekipp, d'Coupe de Luxembourg gewonnen an et ass och eng jonk Meederchesekipp ageschriwwen fir déi Saison, déi elo bevirsteet. Dat ass alles gutt fir dat festzestellen, mee jiddwereen, dee sech ëm Fussball bekëmmert an dee sech mat Jugendlecher ofgëtt, dee weess, wat dat bedeit. Dat bedeit enorm vill Aarbecht. Disponibilitéit, Engagement vun all de Benevollen an och eng riseg Verantwortung, well déi Jonk, déi mussen encadréiert ginn. Duerfir, Här Buergermeeschter, gesinn ech och Ären Invest hei als e Merci an als eng Unerkennung un un de President hei, u seng ganz Equipe fir déi Aarbecht, déi hei am Interêt vun de Jonken iwwer Jore geleescht ginn ass an nach ëmmer geleescht gëtt. An, President, fir dech, mir duzen eis, fir dech soll et en eng Motivatioun sinn an och en Encouragement fir op deem Wee, deen Der ageschloen hutt hei zu Mamer, wat net deen einfachsten ass, awer deen eenzeg richtegen, fir dee konsequent weiderzefueren. Voilà, Dir Dammen an Hären, an deem Sënn. Wënschen ech dem FC Mamer, deen d'Saison schonn net schlecht ugefaangen huet, dat hänkt e bësse vun den Ambitiouns, géif soen, net schlecht ugefaangen huet, bonne Chance fir d'Saison 17, 18 an Iech alleguer nach e schéinen Dag soen ech Merci. Fir d'éischt zu dësem synthetesche Fussballterrain. Et ass elo Mercien un d'Gemeng komm. Ech géing soen, déi Mercien huele mer gären un, mee et ass eng Selbstverständlechkeet, fir dat ze maachen. Mir sinn effektiv eng modern Wunngemeng a grad wéi d'Nopeschgemeng Bartreng, déi mat liichte Schwieregkeeten, mee mengen ech gëschter hutt Der gesot, och hiren neie syntheetesche Futtballsterrain ageweit hunn, ass et eng Selbstverständlechkeet, dass deen Terrain hei nei gemaach gëtt. Well et ass net deen éischte syntheeteschen Terrain, deen hei läit, mee schonns deen zweeten. Deen éischten hat mer gemaach, ech ka mech erënneren, Dat war kuerz virun de Chamberswahlen 2004 an d'Madame Brasseur als Sportsministeren, déi war och op dëser Plaz, mee dat war, wéi virdru gesot gouf, en Terrain, wann ee scho eleng driwwer geet, vun enger ganz anerer Generatioun, och datt et knapps 13 Joer hier war. Duerfir och d'Explikatioun, firwat datt elo nach eng Kéier, soen ech och well et kascht huet, 616.000 Euro investéiert goufen, fir deen Terrain hei nei ze maachen. Dat ass en Investissement, dee justifizéiert ass, well, wéi virdrun ugeklongen ass, mir extrem vill Jugendekippen hunn. An de Merci geet och an deem Sënn vun alle Gemengeresponsabelen un d'Veräinsvertrieder, well si maachen eigentlech, dass d'Elteren och hir Kanner an enger sportlecher Aktivitéit hunn, dass se virun allem gutt encadréiert sinn, well den FC Mamer, an dat ass och de Succès vun senge Jugendekippen, et fäerdeg bruecht hunn, dass déi Traineren och eng Qualifikatioun hunn, dass déi niewent gudden Infrastrukturen d'Kanner och extrem gutt encadréieren. Ech weess net, ob deen Terrain hei, ech soen dat haut ganz riicht raus, iwwert déi nächste 15 Joer duergeet, fir all déi Besoine vun de Kanner, déi elo do sinn, respektiv déi nach kommen, duerginn. Well mir hunn dräi Terrainen hei an dem Zentrum vun der Uertschaft Mamer, wat jo och de flotte Charakter ass, matzen an engem Wunngebitt mat dem groussen Terrain do, de syntheteschen Terrain hei an de Mini-Terrain, dee just niewent der Rue Belair ass. Dat war d'MaTV-Emissioun Nummer 167. Mir sinn den éischten November nees mat enger neier Emissioun op Antenn an dann geet et am gewinntene Rhythmus virun. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.